dobry, dzisiaj z nami Andrzej Kieś, organizator Choim Industry Fest w Rybniku na zabytkowej kopalni Ignacy. I przejdę od razu do konkretów, a w sumie cofniemy się do samego początku. Skąd i czyj był pomysł na organizację akurat Festiwalu Sztuk Industrialnych? Pomysł wyszedł od Mirka Górki, znanego w Rybniku działacza społecznego, kulturalnego, sportowego, bardzo aktywnie działającej osoby. Mirek działa głównie w dwóch rybnickich dzielnicach, Niewiadomiu i Niedobczycach, a w Niewiadomiu znajduje się rzeczona kopalnia Ignacy. Mirkowi bardzo brakowało jakiegoś wydarzenia, które byłoby bardziej związane z przemysłem industrialnym, ale też z kulturą, która wokół tej tematyki wyrasta. I w 2017 roku, bo wtedy na ten pomysł wpadł, skontaktował się z kilkoma osobami, w tym ze mną, które mogłyby mu w tym festiwalu pomóc. I z zaangażowania tych wielu osób udało się wykreować pierwszą edycję festiwalu Choim Industry Fest, który doczekał się dwóch późniejszych edycji i aktualnie przygotowujemy się do edycji numer 4. A jak to się stało, że właśnie ta nasza Choim Gruba stała się kwaterą główną wydarzenia? Tak jak wspomniałem, kopalnia Ignacy znajduje się w rybnickiej dzielnicy Niewiadom, czyli na terenie, na którym Mirek Górka przejawia największą aktywność wśród swoich działań. I to właśnie to miejsce było zaczynem całego projektu zwanego Choim Industry Fest. I wokół tego obiektu budowaliśmy całą resztę festiwalu. No dobrze, Choim Industry Fest to nie jest tylko przemysł, to także muzyka na żywo. Czy mógłbyś powiedzieć coś więcej, jakich zespołów można się spodziewać na festiwalowej scenie? Założeniem festiwalu było pokazanie sztuki industrialnej poprzez różne dziedziny kultury. W muzyce mamy gatunek zwany muzyką industrialną, z tym, że jest to gatunek bardzo niszowy i gdybyśmy się mieli opierać wyłącznie na wykonawcach grających czysto industrialną muzykę, nie mielibyśmy aż tak dużego pola do popisu w ustalaniu line-upu festiwalu. Dlatego założenie jest takie, żeby pokazywać wykonawców grających muzykę industrialną, ale także takich, którzy w jakiś sposób inspirują się muzyką industrialną lub mają wpływy muzyki industrialnej lub elektronicznej, tak żeby jednak zachować z jednej strony różnorodność, a z drugiej strony, żeby był jakiś punkt wspólny i spójność artystów, którzy występują na Choim Industry Fest. Czy mógłbyś wymienić jakieś gwiazdy, które do tej pory pokazały się na scenie? W przypadku tak niszowego i niewielkiego festiwalu trudno mówić o jakichś wielkich gwiazdach, ale z tych bardziej znanych zespołów, które wystąpiły na festiwalu, można wymienić Aggressive 69, która wystąpiła na pierwszej edycji i której lider Tomek Grochola bardzo nam przy pierwszej edycji pomógł swoim doświadczeniem, gdyż jest to pierwszy zespół w Polsce, który łączył industrial z muzyką rockową jeszcze na początku lat 90. Poza tym mogliśmy na terenie kopalni Ignacy podziwiać takie zespoły jak Xenony, Ales, Nitran 87, tudzież Wako z Malkol. Oprócz muzyki na festiwalu co roku możemy zobaczyć wystawę starych komputerów. Są to takie technologie dla naszego pokolenia normalne, na przykład Atari, NES, SNES, natomiast no, dla młodszych pokoleń jest to czarna magia. I chciałam zapytać, jak to się stało, że nawiązaliście współpracę i co roku można właśnie na tych starych komputerach sobie pograć? Dokładnie, warto zaznaczyć, że wystawa jest w pełni interaktywna. Czyli na wszystkich tych starych sprzętach można sobie pograć w gry z epoki, w gry, które sięgają lat 80. I właśnie dzięki rozwijającej się nostalgii za latami 80. i 90. tego typu interaktywne wystawy są coraz bardziej popularne w naszym kraju i pewnie nie tylko. A nam od drugiej edycji udało się nawiązać współpracę z Fundacją Stare Komputery i Gry z Pabianic, ale mającą swoje komórki rozsiane po całej Polsce, także na Śląsku.
I jest to ekipa ludzi, która bardzo profesjonalnie obsługuje tego typu wydarzenia, wożą swój sprzęt ze sobą, obsługują go na miejscu, instalują i pomagają wszystkim, którzy nie są zaznajomieni z tego typu sprzętem, grać sobie na nim po prostu. Super, ja osobiście polecam bardzo. No i na co jeszcze można liczyć w trakcie festiwalu? Jakie jeszcze atrakcje na nas czekają? Staramy się, żeby festiwal oferował wiele atrakcji, tak żeby ściągać różne grupy ludzi i konfrontować tych ludzi z dziedzinami sztuki, z którymi na co dzień nie mają styczności. Zawsze na Choim Industry Fest pojawiają się wystawy, czy to zdjęć, czy obrazów, czy innego typu sztuk plastycznych, a także przestrzennych, bo także pojawiały się rzeźby. Oczywiście wszystko w nawiązaniu do industrialnego klimatu. Pojawiają się także wykłady na okołoindustrialne tematy, zahaczające też o historię, o Śląsk. No i jesteśmy otwarci na inne przejawy działalności artystycznej i nie tylko, które mogłyby się wpasować w ideę naszego festiwalu. A jak można zakwalifikować się na festiwal? Czy artysta musi jakieś specjalne zgłoszenie wysłać, żeby się pokazać? Jak to wygląda od takiej strony rekrutacyjnej? Czy to Wy zapraszacie, wybieracie, czy można się samemu zgłosić? Generalnie nie ma reguły. Obydwa sposoby są dobre. Najlepiej próbować wejść z nami w kontakt, czy to poprzez profil na Facebooku, czy poprzez adres e-mail. My tak samo aktywnie przeglądamy zasoby kulturalne, jakie istnieją na Śląsku, ale także poza granicami naszego regionu, ponieważ twórcy muzyki industrialnej tworzą w całej Polsce i występowali u nas także muzycy z Warszawy, z Gdańska, z Poznania, ale zawsze pojawia się większość rodzimych śląskich wykonawców. Mamy magiczny rok 2020, wyjęty rodem z filmu katastroficznego. Powiedz, jak obecne realia rzutują na sytuację imprez masowych? Czy mamy jakieś obostrzenia, których w tym roku podczas Choim Industry Fest trzeba będzie przestrzegać? No, musimy zacząć od tego, że w momencie, kiedy nagrywamy ten wywiad, Rybnik znalazł się w tak zwanej czerwonej strefie i aktualnie obowiązuje nas zakaz organizowania wydarzeń kulturalnych. Do odwołania do festiwalu został miesiąc. Jeśli nie poprawi się sytuacja, to festiwal po prostu nie będzie mógł się odbyć. Jeśli jednak wydarzy się coś, co umożliwi zorganizowanie w tym roku festiwalu, na pewno będziemy stosować się do tych wytycznych, które przyjdą do nas z Ministerstwa Zdrowia. Jakie to będą wytyczne? Trudno mi w tej chwili powiedzieć, gdyż sytuacja jest dynamiczna i może się jeszcze wiele do momentu festiwalu zmienić. No dobrze, zostawmy na chwilę festiwal, bo mam jeszcze parę pytań do Ciebie. Jak oceniasz świadomość młodzieży w kwestii edukacji regionalnej? Jak myślisz, czy młodzi ludzie chętnie chcą zaznajomić się z historią swojego regionu? Niestety nie mam aż tak dużego kontaktu z młodymi ludźmi. Nie wiem też, o jak bardzo młodych ludziach rozmawiamy. Wydaje mi się, że świadomość regionu przychodzi dopiero z wiekiem. Młodzież można oczywiście edukować i kłaść fundamenty, ale nic nie zastąpi konfrontowania się z ludźmi, którzy mieszkają w innych rejonach. Wtedy można bardziej docenić własny rejon, specyfikę miejsca, w którym się mieszka. Dopiero wtedy, kiedy spojrzy się na to oczami innych ludzi. No dobrze, a jak Ty identyfikujesz się ze Śląskiem? Czy w ogóle identyfikujesz się ze Śląskiem, ze śląskością? Co to dla Ciebie znaczy? To, co powiedziałem przed chwilą, opieramy właśnie na swoim własnym przykładzie, gdyż w moim przypadku identyfikacja ze Śląskiem przyszła w czasach nastoletnich. Wcześniej identyfikowałem się raczej ze swoim własnym miastem, z Rybnikiem, gdzie mieszkam od urodzenia.
I dopiero w momencie, kiedy zacząłem z tego Rybnika częściej wyjeżdżać, częściej wchodzić w interakcje z ludźmi mieszkającymi w innych rejonach Polski, zacząłem doceniać miejsce, w którym mieszkam. Podoba mi się to, że Śląsk jest takim różnorodnym miejscem, gdzie nie tylko ten kojarzący się wszystkim w Polsce przemysł ciężki, huty, kopalnie, ale także Beskid Śląski, także wiele terenów zielonych, a przede wszystkim jest to miejsce o niejednoznacznej historii, gdzie przenikają się wpływy kilku różnych kultur, tworząc coś wyjątkowego, ale trzeba też mieć świadomość, że takich miejsc w Europie jest wiele, gdzie są enklawy, które mają swoją własną tożsamość, swoją własną kulturę, mimo że nie są uznawane jako odrębny byt administracyjny państwowy, to jednak warto pielęgnować taką odmienność i być z niej dumnym. Super. Ostatnie słowo należy do Ciebie. Jak zachęcisz ludzi, żeby przybyli 12 września, miejmy nadzieję, na festiwal? Jeśli wszystkie okoliczności będą nam sprzyjać i uda się zorganizować 12 września czwartą edycję Choin Industry Fest, na pewno będzie to wydarzenie wyjątkowe, chociaż pozostające w tych ramach, które wypracowaliśmy przez te lata organizacji festiwalu. Znamy już wykonawców muzycznych, którzy wystąpią na czwartej edycji. Będzie to zespół Whale Song z Tarnowskich Gór. Bardzo industrialny, a przy tym eksperymentalny projekt, bardzo mocno zatopiony w tą naszą śląską tożsamość i śląskie otoczenie. Zagra rzeszowski zespół Jesus Chrysler Suicide, który jako jeden z pierwszych w naszym kraju łączył wpływy industrialu z ciężką muzyką rockową. Pojawi się projekt Dynasonic, którego muzycy rozsiani są po Polsce, a ich najnowsza płyta to ostatnie wydawnictwo kończącej niestety działalność wytwórni Instant Classic. Pojawi się wykonawca znany jako Kasseter z Warszawy, grający muzykę synthwave, gdyż ten styl muzyczny również przez Choin Industry Fest staramy się promować. Pojawi się także wykonawca z Rybnika, gdyż pilnujemy, aby za każdym razem pojawiał się muzyk z Rybnika. Tym razem będzie to Morte. Super, dzięki.